Oryantal bir teşebbüs diyordun ya hayatta kalmamıza. Bu bize dair gökyüzünün gücüne gidiyordu be abi. Sanki 68 kuşağını temsilen motorunun ön lastiğini şöyle bir kaldırıp devletin döşemediği otobanlarda hızla öldürülüp hızla gömülmüş çocukların yanına gittin. Benim ağzımı açtırmayın diye söylendiğin içki masaları, Galata'dan rıhtıma indiğin o saat sabah bez suları, elinde bütün gece nedense bir türlü bitiremediğin ucuz şarabın şişesi. Hepsi senin hakkında enayinin teki aslında deyip durdular arkadan. En çok da arkadaşların sevmedi seni bu alemde. Üstüne sinen nikotin ve yıllarca savaştığın ayak kokusu, burun kılların ve yerli yersiz bahsettiğin sosyalizm, terörün gerçek kaynağı yahut Bakunin yahut yoğurtlu patlıcan veya tam felsefeye değinecekken dinlettiğin Alaturka şarkılar olmadı be abi. Sen bizi gerçekten yanlış anladın, sen bizi hiç siklemedin. Meseleye bir de şu açıdan bakmak lazım kısmına yaklaştığında ufak ufak toparlandık biz sana fark ettirmeden. Gençler Marx'ı iyi okumalısınız lafına kendimizi kaptıracakken fırlayıp nerede lan benim rakımın muzu diyerek kükremen garsona, kapatın kitapları sözlü yapacağım tadındaki uzun sohbetlerin ve döver gibi anlattığın hayat hikayen, acıların, aşkların, osu, busu, hayvan sevgin, bilim düşkünlüğün ve olmazsa olmaz futbol sevdan, ırkçılıktan girip sürrealizmden çıkman, Rönesans mimarisinden girip bit kuşağından karaya vurman, sonra biraz ekonomide dar boğaz ve cacığın fazla kaçmış sarımsağı, bizi biraz bozdu abi. Sen bizi gerçekten yanlış anladın. Sen bizi hiç siklemedin. Yalnız kaldığından yakındığın gecelerde çaresiz sokulduk yanına. Ağız birliği ettik ustalığın, hocalığın, kıymetin hakkında. Ancak üçüncü kadehten sonra siyaset bitip seks başladığında, elin oramıza buramıza fütursuzca uzandığında, seni senle, seni sen yapan karmaşanla bıraktık gövdeni dünyanın ortasına. Korkma, üzülmedik, kızmadık. Öfkelenmedik hiçbir şeye, hiçbir şeyine. Tuhaf bir sızı kaldı kalbimizde. Yalnızca tuhaf bir sızı olarak. Yıllarca çalmadık kapını, hatırını sormadık. Sonrasımız gelmedi. Eşten dosttan duyduk birkaç gün önce göçtüğünü sessizce. Yine de adına kaldırdık kadehlerimizi bir araya gelip. İyi adamdı dedik ve gözlerimizi kaçırarak birbirimizin gözlerinden yazacağımız ilk şiirleri sana adamaya karar verdik. Güzel uyu bir zamanlarımızın güzel abisi. Ama sen bizi gerçekten yanlış anladın, sen bizi hiç ama hiç siklemedin. Hep ama hep sen anlattığın olup biteni sadece sen yaşamış gibi bizi bir kere olsun dinlemedin.